Brow lift nedir? Brow lift diye geliyor hastalarım ama tam olarak hangi bölgeden bahsettiklerini anlıyor muyuz? Birlikte karar veriyoruz yine hangi bölgeden bahsettiklerini. Çünkü aslında brow dediğimiz kaş bölgesi bir sürü bölgeden oluşuyor. Biz 3'e bölüyoruz genellikle kaşı. Özellikle kaş düşüklüğü olduğu zaman orta hatta aslında buna biz endoskopik alın germe diyoruz. Kaştan daha fazlası var. Alın bölgesinin kalkması gerekiyor. Orta hattın kalkmasını istediğimizde yine aynı şekilde alın bölgesine giriyor. Yani biz daha çok kaşın bu orta kısmı ile birlikte dış kısmının kalktığı durumlara biz brow lift yani kaş kaldırma işlemi diyoruz. Ama sadece kaşın 1/3'lik dış kısmının kalkmasını istiyorsak o zaman bunun adına biz temporal lift diyoruz yani şakak germe. Yine brow lift aslında kaşı kaldırıyoruz ama daha çok kaşın dış kısmını kaldırıyoruz. Dolayısıyla hangi bölgenin daha çok kalktığında bizim yüzümüze yakışacağını belirledikten sonra o işlemin hangisi olacağına karar veriyoruz. En çok yaptığımız brow lift uygulaması aslında bizim ya iple askılama yöntemi ya yine bu bölgede bir şakak germe işlemiyle birlikte kaş askılama işlemi. Bunu hangi yöntemlerle yapıyoruz? Ya şakak germe oldukça sık yaptığımız bir uygulama, saç içinden yaptığımız bir kesiyle bu bölgeyi bütün olarak açtıktan sonra bu bölgede yaptığımız aslında lift işlemi. Yani iplerle yine bu bölgeyi bizim en güçlü alanlardan bir tanesi şakak kasına, şakak kasının zarına ve bu bölgedeki kemiğin zarına asıyoruz. Şakak kısmı ile birlikte kaşı kaldırmak istiyorsak eğer o zaman temporal liftle birlikte mutlaka bu tespit işlemlerinin farklı şekilde yapılması gerekiyor. Birazcık daha teknik işlemler aslında. Kaş düşüklüğünün sebeplerden bir tanesi de şakak bölgesinin aslında boşalması. Bu bölgenin özellikle çok çeneyi sıkan hastalarımda gördüğüm şey maseterin çok fazla yani bu çene bölgesinin çok fazla şişmesi ve şakak bölgesinin çok fazla boşalması. Bu bölgede boşluk olduğu zaman da kaşta düşüklük görüyoruz. O yüzden özellikle şakak bölgesinin dolması yani yağ enjeksiyonuyla ya da dolgu uygulamayla bu bölgenin dolması da yine kaşı kaldırıyor. Yani çok hafif düşüklüklerde dolgu uygulamalarıyla, daha fazla düşüklüklerde kaşın kalkmasını daha fazla istiyorsak ip askı uygulamalarıyla, eriyen ya da erimeyen ip askı uygulamalarıyla, şakak germeyle ya da kaş kaldırmayla bu uygulamaları yapabiliriz. Eğer kaşlar çok düşükse kaş kaldırıyoruz ve alın germeye kadar bu ameliyatı yapabiliyoruz. O yüzden birlikte ne ihtiyacımız varsa, hangi görüntüyü almak istiyorsak ona göre karar verip uygun tedaviyi uyguluyoruz.